pueblos indígenas, jaysa Perú markata, jakasipki departamento de Puno tuqinxa, llakt'ataw jikxatasipxaraki lago Titicaca jach'a quta q'añuchäwinakata. Pasirinakanxa, binacional Bolivia Perú ukhamaw jikthaptawayapxarakipani markaxa, chimpuntawayapxarakiwa amtäwinaka Titicaca qutaru ñanqhanakata tuwaqañatakixa, ukampirus uksa tuqitxa, Perú markana, pueblos indígenas markana jakasirinakasti kunjamasa qhanañcht'apxaraki. Kunatixa nanakataki wali llakisiñaw, kunati lago Titicacaxa contaminataw, kunjamati Perú marka tuqits, ukhamaraki Bolivia marka tuqits. Nayaxa sakirikta, ¿no? Q'alpacha autoridadanakaru, ukhamaraki q'alpacha khitinakatixa p'iqinchki, kamsnasa aka comunidad taypinakansa, quta lak taypinakansa, mayar tukt'asina, jiwasanakaxa jark'aqt'apxañäni, suma aka Pachamama, mama quta, jiwasax sum q'umanchapxañäni, q'um uñjapxañäni sasin. Amthapt'añäni. Titicaca jach'a qutaxa jikxatasirakiwa aka pani markanakan taypipana. Ukatjamaw pani markan iripirinakasa llakisipkaraki contaminación ñanqhachäwinakaru askichäwi jikxatañatakixa.